Ukraina Kannalarda mayısnıñ 17-si 28-i arasında Frenkistan saalinde 70-nci sefer kinosanayınıñ nam qazanğan erbapları toplaşacaq. Öz irişimlerini Ukrainada taqdim etecektir. Altın nehil pıtağını ukrain rejissörı Sergey Loznitsa Krotkaya mulâyim filmi ile qazanmağa tırışacaq. Umumen esas yarış programmasına 18 film kirdi. Bunıñ ile Ukrainanıñ şahsiy çadırı da olmalı. Maliye tarafınıñ 10 faizini özüne kino meseleleri boyunca devlet agentligi ala. Не менее важная цель это вот Ukrainada kino sanayınıñ kompleksli olğanını köstermek lâzim. Ukraina işançlı şeriktir. Autsayder degildir. Bunı em kino festivallerinde elde etilgen ğalebeler, em çoq olmasa da, amma ukrain filmleriniñ toplağan parası tasdıqlay.